cia cov kws nrog yus nyob hais tias cov kab txwm li, cov zoo zoo nkauj mab neeg tag lawm os. Ees, koj chim txog na, txawm cov zoo zoo nkauj mus nrog pab neeg los lam tham peb mas. Tham peb cov zoo zoo nkauj no mas peb twb muaj mis nyob ne. Koj tso paus koj yog? Tsis paus li. Mob plab, koj nyob mus tso quav. Cov hluas nkauj no tsis paub txaj muag, nws has rau tas tso quav no yog. Maiv Zeb, paub yog koj cas koj ceev tag ntev luaj na. Maiv Zeb leej twg? Maiv Zeb leej twg? Yuam kev Maiv Paj. Koj tus leej twg? Maiv Paj leej twg? Tij laug, cov koj hnav lub tsho no tiv thooj yuav laus li yog, lam ej tawb xwb. Thov txim nyab, tawb xwb. Thov txim, thov txim, ntaus tau ob tag. Neb mus dab tsi los? Twb wb khoom khoom es wb ntim su mus ncig zos los xwb os. Yog kawg. Ntuj, cas mus hais lus muaj plhus tag npaum li, mus hais lus ntsw neeg tag npaum li ntuj. Khoom neb tsis khoom tsis paub neb, neb kwv ceg mus dab tsi tod los kuv nug tias neb mus dab tsi los xwb. Nim khawv khawv, wb nim ntim su mus ncig zos. Koj txiv, koj zaum thiab. Twb kuv thiab wb thiaj tsis hais txhaum. Es thov txim li os. Es niag Xab puas yog neb niag tub na? Yog kawg mas, niag Xab ces yog kuv niag tub los mas. Es ua cas hais kom tsis txhob tuaj nrog nrog kuv tus ntxhais hais lus. Kuv tus ntxhais kuv twb muab yuav txiv sai sai no, tuaj laub kua ntau, tsis siab rau nej na. Nej niag tub ntawd ruam los ruam ho, tswv yim tsis zoo ib yam, ntse tsis sib xus, neeg hais lus tsis hais lus zoo, neeg phem los tseem hais lus phem thiab. Neb ob niam txiv los hais lus phem thiab, nej ntxub kuv tag npaum kuv yeej tsis pub kuv nim no kuv tus ntxhais yuav nej li. Wb niag tub Xab nws ruam ruam li los cas nws yuav ruam luaj nws tseem tuaj tham tau neb niag ntxhais thiab lauj. Leej twg hais rau neb tias neb tus tub ruam ruam no na? Koj txiv, koj rov qab hais txhaum rau ib zaug thiab. Los, twb kuv thiab wb thiaj tsis hais txhaum. Es thov txim li os. Txawm yuav zoo li nej thiaj li tsis pub tuaj tham peb tej ntxhais ntag los mas. Los niam tais, es kuv tus me tub dig dig muag, txawm sis tuaj tham kiag tau nej tus me ntxhais lawm thiab los. Tus twg hais rau koj tias dig muag no, ces koj yuav hais lus pas tshauv neeg, yuav mus hais lus mob neeg tag npaum li. Koj niam, koj rov qab hais txhaum dua ib zaug lawm thiab. Los, tuag kuv thiab mas koj txiv, koj tsis tuag kuv ne, tuag kuv na. Kuv mam tuag koj, es txhob hais txhaum ntxiv na. Thov txim os, ces mus hais lus saib tsis taus luag tej li. Neeg no. Thov txim niam Nkaj Yob, es cia kuv mus tsev, kuv mam mus hais kuv niag tub Xab kom txhob tuaj, txij niag no cia txiv mam tuaj. Ntsej muag laus, tus twg niag kom koj tuaj na? Ntsej muag xuab, hais kom koj tus txiv txhob tuaj na. Muab ncaws os.